Oh, lale yo dei, nongve paklang yo kejoi pen. Jo, bhari banner thepo seta tanlo. Ke labang ke Rangsina Sarpo stage le. Oh, thai kelang me susi yo normally po. Yo, thai langmepik an, pining ke hedi, alon pipik an. Mane Platinum Jubilee pinak lo mati di 75 aningkan kepleng lo mati. Wala so display lo along lo mai pula paklang so phili. Di. Oh. Nonsi adap lang mati di. Wah, jo. Jo, don marli, pining hedi ladak Rangsina Sarpo along 75 kechok Council Foundation Day, mate pining abangke Platinum Jubilee lo, ladak Rangsina Sarpo stage along abangsi, ladak abangsi kebi ponlo. Lapen Tasam pu film abang hedi, laso display alongsi paklang ponpo jo, labangke nongve bai throksi an mati di. Adap abangke hedi, ada flag hoisting et. Jo, athai kethe susi. Yo, lahai box hedi kethe susi yo. Yo, lahai box the tan tan an yo. Yo. Lahai abangke sob best tup side lo. Ko-an kelang me don marli yo pining abang e. Wah, jo di. Pu abangke. Laso aklam along kevangji tovar abang lo. Alon kepi susi yo. Lapu abangke akungkung along abang hedi la mir lahai bi chenchan ma don marli. Pining ke palang mepik. Aningkan vang son ali. Jo di. Oh. Jo. Kesangji apor ave pu alun pensi ala. Ingthukri kenbot kaike, kahema aman tame nangpene. Eke lahai along abangke di, ilitum along ala arleng kethe atum nangkangni thailo la, non la sofa lahai kevan along yo. Yo. Lahai abang hedi. Ilitum la arleng kethe atum kangni thai lahai along pensi langdunpo don marli yo. Yo. Ladak pensi hedi, Tasam pu film abang ladak pensi langdunpo, dak pensi langmepik yo. Yo. Lahai display abang. Non abangke hedi don marli, ladak abangke anerlo program abangke jut-etlo, anerlo baji kethom homoi si ladak program kejut hedi. Amat non abangke akethe atum ta hedi, damthai athai lo, amat pinongve abangsi hedi, ladak abangke nongve abangsi la Tasam pu a-film abangke ladak paklang ponpo. Jo laso athai along hedi la non alanglitum lahai video bipin lahai check bomlo. O ladak si paklang bon thai thai di. Anke non angsong pen namsinang de ho. Jo ke lapu abangke nangkelangdun athai sai di lo jo. Nanglitum aphan. Oh, jo. Okay, non pu lang namnang de ho angsong pen ho. Jo, pu abangke angsong lo de ho, domarli angsong pen nangpaklang po de. Oh, jo alangtum abangke, lahai abangke kirung pon dok lok lo jo. Oh. Oh, jo. Dak abangke. Dak dak lo pinung ve paklang Tasam pu film hedi. Jo lake display lo mati di. Alanglitum non test bomlo. Oh, jo. Anke pu abangke. Jo, don marli. Hall halom pen lo nai langdun nungve hedi. Anke lapu abangke ladak abangke soft display sai dilo. Oh, jo, dak abangke display lo labangke hedi. Song hoi abangke labangke itum CM anghoi abang lo. Ma ladak abangsi alanglitum abangke. Lapu meeting dovoi homoi thai alangtum ladak abangsi langbomlo jo. Lake display lo mati di. Anke la non la alanglitum lahai achoi ik prap atum ke hedi latum abangke sob la music system alongsi nai dun sai dilo. Anke klem dam sai dilo hedi. Anke non pulang nam nang de ho. Oh. Anke labangke dais lo jo. Oh, labangke. Jo, fan. Oh, ladak abang hedi atomon ke-ong. So se lake fan atibuk lo don marli di. Ingsam dop yat lo la thupi. Ingsam dop lo, Bajaj hedi, Bajaj a fan atibuk lo lo. Oh, dopik pik an jo. Alap sa dai dai di, mate ingsam dop at di. Kreng lap yat lo. Oh, jo. Dak pen lo jo di, lam ni pata me hedi. Jo. Pu pen lo jo. Anke pu pen lam sunang de ho. Pu pen lang dam na. Oh, ladak hedi ne pini abangke. Kam jam dopik mati di. Asapso la department pen hedi kam jam dopik amat la lun lamai kangku alun si pini lahai abang hedi neli ladak abangke camera video mate en nepun longledetlo hedi po video hai en longledetlo. Mata adap pen hedi, adap pen la pini kangku pen ke hedi. Yes. Dobe arlo ke dak abang lo jo di. Oh, hapu abangke hedi, lapu abangke alanglitum la CM Arleng ithai atum dak abang dolo, amat lapu abangke mai kangpu alun hedi ladak abangsi kelun lo don marli jo. Jo. Dak abang la kaprek lo idu. Oh, jo. Anke pu abangke do thai lo mati di. Anke pini ke dak mai kangpu alun abangke laso thai along abangsi kelun lo ho. Pini ke di alir alon dopik don marli ningkan abang son ali. Lapen di mo kevangji aningkan hedi ningkan 2027 aningkan abangke 76 Council Foundation Day abang hedi. Ako la pining la panso se kapathi moning abangke. Si pining abang hedi ladak abangke kahelo pen singer lahai di hanghe la ilitum hedi la Karbi Anglong singer pipini kekan kelun aphansi di ladak abangke invite lo, latum aphansi pining abangke athai peklo. Jo. Ne ke matha dak rong ni ni thombar do ko ibu. Oh. Ke rong so pen ta kethan di longpo lapen ne ma ditang ta ne chini long pame pupu. Lapuma. Jo. What a decision. Anke ladak abang hedi, lapu along asuki hedi, asuki kelok do, ake-er do, jo. Laso asuki abang hedi, labangke golden color hedi, laso golden color along ke hedi, ladak abangke sob pen 198 ladak abangke kangni athai do. Laso kangni athai mane hedi lason lo. Ladak abangke la TET along ke-un dun atum hedi, TET along ke-un dun atum aphan ta hedi pini abangke appointment letter piponlo. Anke hala arthok atum aphan abangke hedi July achiklo niphai pho arni abangsi alanglitum abangke Education Department along hedi hadak abangsi alangtum abangke appointment letter abangke chingthum dam nangpo. Lasi hedi don marli, laso video abangke hedi neli pasi ington kokpo lapen pinung ve hedi ladak neli film langdunji, laso film kelangdunji video abang hedi neli penap abangsi upload ikpo. Laso video abangke neli pinung ve hedi nangtum langlong phitpo. Labang hedi ho. Oh, langmesen an. Lasi nelitum chonghong dun ik kok laso video kelang aphan. Laso video aphan abangke lapu-an si ington kokpo, dome thangme son ta kurang thu de ho. Bye bye ho.